Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play Days Gone uff Pälzisch. So, wie versproche, heut rippe ma die Rippe ab. Kerosin is immer gut, dodevor hämmer sunscht immer Knappheit wie Sau. Un jetzt, wo's regent, könne ma genauso gut ach Leiche fleddern, oder? So, do könne ma uff jeden Fall ach mol wieder nochlade. Jetzt mol dringendst Zeit. Die Ripper hän glücklicherweise ach immer echt gutes Zeug dabei, sprich Rauchbombe, Rohrbombe. Bis ma den Scheiß selwer herstelle könne, sin Ripper dodefür ziemlich gut die Quelle, würd ich mol meene. Ah, der hat sogar noch en Bolze von mir drin gehabt. Perfekt. Dann geh ich do glatt mol wieder do hoch, weil wenn sich die Armbruscht hier net durchsetzt als weitere Waffe, also als richtig guti Waffe, dann seh ich mich irgendwie gezwunge, entweder do rei zu skille oder mir e Scharfschützegewehr zuzulege. Ich denk, das wär vielleicht sogar die bessere Alternative, dass ma bei Alkai uns tatsächlich das Zeug besorgen. Was is dann hier noch? Ach ja, das is noch das hier. Genau, genau, genau. Rette Lisa vor den Rippern. Das hämmer bei Copeland offensichtlich beendet. Ah, die Belknap-Höhlen. Ich erinner mich. Das war ach so e Ding, wo noch e Horde war, ne? Ah, das war so ganz fiesi Gschichte dort, diese Lager von diesen Belknap-Höhlen war schon richtig heftig. Ich erinner mich, dass das net besonders reizend war un ich die Horde ach noch eliminiere wollt, ja. Wobei jetzt, wenn ich dra denk, Wurfobjekte, mir hän noch Molotovs. Könne ma noch mol eine herstelle? Hämmer ja einer verbrote. Mir hän Rohrbombe, mir hän Rauchbombe, ne? Also es wäre tatsächlich mol wieder denkbar. Ja, es wäre mol wieder denkbar, dass ma uns mol um sowas wieder kümmern könnten. Alla hopp, mir gehen zu der Belknap-Höhle wieder. Machen die Schnellreise einfach mol. Un bevor mir uns nem Ripper-Camp zuwenden, würd ich mol gucke, ob ich mich net vielleicht um die Horde kümmern kann vorher. Bist du da? Hast du das Ripper-Lager gefunden? Ja, Boozer. Ich hab's gefunden. Wie viele sind noch drin im Tank? 61. Meinst du, die haben uns hier oben gesucht? Keine Ahnung, Boozman. Ich hätte ja gefragt, wenn sie nicht versucht hätten, mir die Augen auszustechen. Tut mir leid, Bruder. Ich hätte bei dir sein sollen. Klar, Mann. Ja, ich weiß. Deacon Ende. Einzelne Freaker. Ich glaub, do muss ich wieder annerscht vorgehe. Ich glaub, do müsst ich runnergehe ins Tal wieder. Do war ja diese schöne Enge, wo ich do durchmarschiere könnt. Von do aus kommen die Freaker ja ach. Also mach ich mich halt do uff de Weg. Hier irgendwo waren die ach dann, ne? Halt mol de Gaul, ah, do ging's dann do, ja genau, do ging's dann do einfach rei in diese Schlucht. Un dann ging das Rumgefreake los. Hier hämmer's. Alla hopp. Sieht net so gut aus für uns grad. Gut, der is schon mol erledigt. Tja, das wird hässlich. Das kann ich gleich schon mol sage, ihr liebe Leit. Das wird unglaublich hässlich hier. Öhrle abgschnitte. Un dann, tja. Hier kommt die Horde dann allmählich, ne? Ich probier's jetzt einfach mol so. Ich weeß jetzt schon, dass das endet ganz, ganz hässlich. Okay. Wir machen hier Geräusche, ne? Is die Horde schon hier? Nee. Dann muss se do sei. Okay. Okay, das war hier der ganze Scheiß. Sind jetzt die Mollys hinterher? Wow! Ich hab geahnt, dass sowas kommt, ja? Aber... Is do noch irgendwas? Zuckt un juckt do noch irgendwas rum? Juckzuckis? Nee. Die Juckzuckis schein ich ziemlich gut eliminiert zu hawwe, ja. Das hat ordentlich Schade gerobbt, ja. Keine Ahnung, ob das als Horde zählt oder ob das nur en kleiner Vorreiter war. So oder so, ihr liebe Leit. Besonders viel war das net, was ich hier erledigt hab. Das war rucki zucki erledigt. Ich schätze net, dass das e Horde war. Nee, wobei, ich erinner mich halt, als ich das erschte Mal war in dem Gebiet mit der Belknap-Höhle, do hat's die Horde-Musik gewwe, als die agegriffe ham. Also, paar Freaker-Öhrlis gab's zwar. Hör uff, halt die Gosch. So, dann nemm ich das einfach mal so hie, ne? Unser neue Ripper-Gegend is markiert. Okay. Na, umso besser, wenn das so fix ging. Ich hab echt gedacht, das wird hässlich, wenn ich's hier mit einer Horde zu tun hab, aber okay. Dann eben nicht. Hallo Hechler. Das Besucherzentrum. Ich erinner mich, do war ma ach schon. Sequenz. Sehn ma gleich. Erschtmal wieder richtig positioniere für die Facecam. Gottverdammter Ripper, wo ist die Kleine? Wenn sie verletzt ist, ich schwör bei Gott. Ach, was red ich? Ich krieg euch alle, egal ob ihr ihr wehgetan habt oder nicht. Halt durch, Lisa, ich komme. Das is doch mal e Aussage. Was haben Sie getan? Spüre Lisa auf. Dafür brauch ich dann wohl mein Überlebensmodus, ne? Do liegt was. Wie ist das? Controller vibriert ach wie Sau. Kleine Fußspuren, Kindergröße. Das muss Lisa gewesen sein. Haben sie wohl weggezerrt. Wenn ihr ihr was getan habt, ihr Schweine, bringe ich jeden einzelnen von euch um. Das wär ich sowieso. Ich mein, dafür brauch ich kä großartige Motivation. Die murks ich sowieso alle ab. Bitte, bitte, alle umbringen! Bei The Simpsons, wo der Homer im Reaktor drin sitzt und der Flanders über de Lautsprecher sagt: „Bitte nicht, du wirst uns alle umbringen.“ Und ihr hört durch die Störgeräusche nur: „Krr, bitte, krr, bitte, krr, alle umbringen.“ Genau das mach ich jetzt hier ach. Das is genau das, was ihr jetzt braucht. Um mal Gothic 2 zu zitiere. Scheiß Typ. Warum findest du nicht den Weg? Vor allem Die sind ich. Tot, Arschloch. Ich muss töten. Kult nicht bei. Ah, Stefan Raab is auch mittlerweile bei dem Kult. Was war denn da los? Okay, also noch hän se mich net vollständig bemerkt, weil das rote Gebiet is, also diese rote Sichtfelder sin nur schraffiert und noch net vollständig rot. Anscheinend wissen se, dass hier was abgeht, aber noch net vollständig, was hier abgeht. Wir untersuchen den Knabe trotzdem mal, der hier die Leiche verprügelt hat. Das is aber net unsri. Was hat er dabei? En Lappe. Ja, irgend so en armer Hanswurscht hat er do niedergemacht. Na gut, wir nehmen uns sei Rasenmäher-Machete auf jeden Fall. Die is besser. Die is noch etwas haltbarer als mein Quatsch, den ich do hab. Is das e Bierflasch? Is auch gern genumme. Schade, dass er net voll is. Bierle-Petze wär jetzt auch net verkehrt. So, dann gucken wir uns mal hier gründlich wieder um. Ich hab was gesehen. Du hast was gesehe? Im Lewe net. Ja, komm, scheiß drauf. Kreisch doch. Gretel hinter der Heck. Am Arsch bist frei, du Widerling. Jetzt is aber vollständig rot. Das heißt, jetzt wissen se, dass hier was abgeht. Na gut. Abteilung Attacke, oder? Ich bin immer sehr für Abteilung Attacke. So. Sind se in die Höhle anscheinend runner, ne? Sieht zumindest net so. Ah, Schrott hat er dabei, das is immer gut. Was haben wir hier noch Schickes? Handfeuerwaffenschalldämpfer, jawoll, als her damit. Das kenne mer immer gut gebrauche, um irgendwie still und heimlich zu agiere. Is immer gut. Hält allerdings net so lang, das Zeug. Find ich etwas schade. Okay. Hier. Wurde sie hier reingeschleppt? Sturmgewehr-Muni, perfekt. Okay, das werd ranzig. Wenn's in die Höhle reigeht, das kann nur ranzig werre. Ich kann net wisse, wie diese Schimmler so lewe. Okay. Ich spar mer jetzt erscht mol mei Taschelamp. Es tät mich net wunnere, wenn die hier ach so Bärefalle etabliert hätten. Do seh ich auf jeden Fall dahinter, dass irgendeiner was rumfuchtelt. Na egal. Hat sich erledigt. Okay, der is tot. Tja, nun ist er tot. Okay, weiter geht's. Ach Gott. Is do noch Schickes? Uh, Schießpulver. Adios, Kollege Riperius. Die Freien regieren die Welt, ha? Nicht, wenn sie alle tot sind. Ach ja. Ich kümmer mich ja drum, dass se alle nochenanner verrecken hier. Für meine guten Freunde. Und was gibt's hier noch? Was hat der noch Schickes dabei? Ein Attraktor, ja, das is nett. Das is ziemlich nett. Da geht's wieder raus aus der Höhle. Sie ist nicht hier. Wo bist du, Lisa? Sie muss irgendwo hier draußen sein. Wenn alle Verirrten frei sind, beginnt dann das große Erwachen? Dann beginnt der Kopfschuss für dich, du Arschloch. Ich hab ihm doch gerade eben in den Kopf geschosse. Alter, warum steht der noch? Niemand tritt euch bei! Hey, schau mal. Jetzt wurdest du gefunden, ja? Vor allem niemand tritt euch bei. Ja, die werden ja wohl mehr oder weniger zwangsrekrutiert oder sind so wahnsinnig, dass die nix anderes als Chance sehen, als sich denne kaputte Gestalte do anzuschließe. Okay, mir verfolgen die Spur einfach mal weiter von denne Gestalte. Ja, da will jemand drüber klettern. Aber net ohne zumindest nochmal Kugel in de Arsch zu kriege. Und komm wieder zurück. Na? Komm schon her. Komm schon her. Autsch. Au, au, au. Ja, ich hab's kapiert. Ich hab Schmerze. Ich heil mich ja gleich. Is okay, is cool. Is okay. Komm her, Schimmlerella. Bin getroffen. Ja, gleich bist tot. Komm schon. Mich hat's erwischt. Ja, dich hat's allerdings erwischt. Und der letzte. Da is er. Raus mit deiner Riewenas. Komm. Das war's doch noch net, oder? Der zuckt noch. Und Pistole-Muni is immer gut. Rohrbombe. Dankeschön. Also Rohrbombe nehm ich definitiv gern. Egal, was sie mit dir machen. Halt einfach durch. So. Ach du Scheiße. Also bei denne Type will ma aa net unbedingt gern lande. So, nochmal kurz geheilt. Das gute Lappeninventar, wer kennt's net? Mir machen gleich mal mehr von denne Dinger. Kann ma nämlich aa die Lappe wieder aufnehme. Moment, Moment, Ripper-Schläger. Ah nee, der is vom Schade her schwächer, oder? Schade. Weil Ripper-Schläger klang aa ganz gut, denn ihr Klinge sind ziemlich gut. Hier is wieder Muni. Pistolenmuni, das is immer gut. Aber mei normali Muni is schon ziemlich weit unne und ich hab kein Schalldämpfer mehr, insofern kann ich genauso gut die Arschlochaktion hier drehe mit meinem Sturmgewehr. Sie ist irgendwo hier lang. Du dummes Arschloch! Ach Gott, Entschuldigung. Eigentlich is das net lustig, wenn jemand in Flamme steht. Das is nämlich en ziemlich qualvoller Tod. Und meiner Meinung nach auch so ziemlich der schlimmste Tod, der en erwarte kann. Aber ich bin froh, dass ich net der einzigste Vollidiot bin, der sein Molotow-Cocktail so wirft, dass er sich selber damit trifft. Und der Trottel hat sich offenbar selber entflammt. Ja, Schadenfreude is oft die schönste Freude, wenn's einem net selber passiert, die Scheiße, ne? Okay. Weiter geht's im langsame Schleichschritt. Wieder Sterilisationsmittel. Das is mir immer noch zu blöd. Das is Desinfektionsmittel, Herrgott nochmal. Wo sin mer denn jetzt eigentlich so auf der Kart mal gesehe? Ah, okay, mir wurschteln immer noch in dem Gebiet hier rum. Das mer eigentlich schon kenne sollten, laut Map. Ich war hier trotzdem noch net. Das hat sich erscht mit ihrer Mission so komisch verändert. Hier. Sie wurde hier hochgezerrt. Ja? Davon seh ich leider nix. Okay. Lisa muss da oben sein. Bleib stehe, du Scheißtyp. Ach, scheiß drauf, da kann ich jetzt genauso gut normal laufe, statt dieses Rumgeschleiche, ne? Uh, nett. Schön mit agespitzte Stöcke nochmal das Territorium markiert. Gefällt mir. Hat so was steinzeitlich bis mittelalterliches. Arschloch. Ja. Scroty McBoogerballs. Gucke mer nochmal, was der hat. Irgendeine Munition hat er. Pistole-Muni, is immer gut. Unser Desinfektionsmittel is scheiße. Das wolle mer net. Irgendeiner kommt da wieder angewurschtelt. Ah, da is er, der Wurschtelkönig. Gleich mal ins Bää geschosse. So ein dummer Hund. Bleib stehen, verdammt. Als ob ich stehe bleibe würd, verdichte Kuh. Das war auf jeden Fall mal ein Kopfschuss. Ich zieh mich zurück. Arschgeigerich. Oh, da is ein Sniper. Au. Ja, die machen ach verflixt gut Schade, diese scheiß Sniper. Renn, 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 renn. Ups, das war net so clever. Ich wollt eigentlich hier. Wenn schon, dann von Deckung zu Deckung renne. Bis der Endboss kommt. Ach Mann, autsch! Ich renn von Deckung zu Deckung, bis der Endboss kommt. Ach Mann. Krieg ich den von do aus? Der Archibald. Ja. Befreit ihn. Ich geb dir gleich Befreiung. Ich befrei dich. Ups. Also der beste Schütz bin ich halt net. So. Ja, ja. Der is jetzt frei, den ich da niedergemacht hab, ne? Und sehr schön. Scharfschütze sin mir immer die gefährlichste, also die möcht ich immer so schnell wie möglich ausschalte. Und wenn das ach heeßt, über weite Strecke ziemlich ungenau ziele, dann heeßt es das halt. Weil ohne Witz, ich möcht die einfach nur relativ schnell weg vom Fenster habe, die Kerle. Oder Mädels. Splittergranate, ja geil. Okay, war's das mit dir? Nee, noch net. Hua, dudel, dudel, di, dudel, di, dei. Und weg is er. So. War wieder im dümmste Moment der Naseriwwler. Dann. Es wird uns leider ach net angezeigt, wie viel von denne Kasper hier noch durch die Gegend hüpfen. Rauchbombe, ja, Ripper hän dann durchaus mal geile Scheiß mit dabei. Muss man einfach mal losse. Jo, do springt noch was rum. Moment, das wollt ich gar net. Ich wollt wieder zu meinem SAF-Gewehr. Und dann könne mer ja eigentlich die Burg schon stürme, ne? So viel übrig vom Verein is jetzt nimmi. Überm... Ah, do is er. Do is er, die Liesel Piesel. Okay. Ey! Ich glaub's hackt. Das war mal ein gescheiter Kopfschuss, ja. Oh Mann, Lisa. Oh, verdammt, was haben sie dir angetan? Lisa? Lisa? Hey. Kleine. Nein! Nein! Sei still, sei still! Lisa, ich bin's, Deacon. Erinnerst du dich? Deacon. Okay. Okay. Deacon. Schon gut. Schon gut. Komm schon. Bist du okay? Verdammt, kannst du laufen? Kennst du das Besucherzentrum? Gut, da steht meine Maschine. Du musst so schnell du kannst dahin laufen. Halt nicht an. Nicht anhalten. Genau, nicht anhalten, was auch ist. Bereit? Hm? Los. Alter Falter, will ich gar net wisse, was se dem arme Mädel do agetan hen. Bringe Lisa zu deinem Bike. Wahrscheinlich die übelste Verstümmelunge gemacht. Man sieht jo, dass se die mehrfach gschnitte hen. Un verkrüppelt, verstümmelt. Meine Fresse, also das war richtig hässlich. Gut, do is nochmal der Scheißtyp. Un do is diese, ja, Waffendurchschlagskraft. Einige Waffen sind so wirkungsvoll, dass sie mit einer Patrone mehrere Gegner durchschlagen können. Wenn du dich richtig aufstellst, kannst du mit Präzisionsgewehren oder anderen wirkungsvollen Waffen durch eine Reihe von Gegnern schießen und maximalen Schaden erzielen. Genau des nemme mer jetzt. Losse mer die Armbruscht einfach mol Armbruscht sei. Ich denk, da die Armbruscht leider nimmi so gut is wie am Anfang, fahre mer jetzt mit so'm Präzisionsgewehr eigentlich ziemlich gut. Okay, dann eskortieren mir jetzt noch Lisa. Ja. Un schauen, dass das arme Mädel durchkommt. Meine Fresse, du überlebst in so einer Welt. Lisa, runter, versteck dich. Überlebst in so einer Scheißwelt. Nur um voll solche Arschlöcher hier fertig gemacht, verstümmelt und eventuell noch vergewaltigt zu werre. Das kann's ja echt net sei. Er ist frei! Ja, du bist jetzt ach frei durch den Kopfschuss, du Arschgeig. Das war en Kopfschuss. Lauf! Alter Falter. Also wie gesagt, ich hoff net, dass se das arme Mädel noch vergewaltigt hän. Das wär das Allerschlimmste. Dann hätten se mehr als nur de Tod verdient. Da hätten se en sehr, sehr langsame Tod verdient. Sowas richtet Schäde a, die kann sich kein Mensch vorstelle. So. Okay, ihr hinnerher. Runter, runter! Wow, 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 wow! Volle Wumme reigerannt. Ich mein, Sirens NSC is relativ geschützt, aber ich als SC hab halt in die Hose gschisse. Okay. Gut, ich denk, das war's jetzt allmählich mit unserer Muni. Aber die Musik, die Musik, vor allem die Musik is mal wieder scheißen episch. Gibt sie wieder de Weg vor, oder? Oder lauf ich mittlerweile vor? Ah, hier. Ah, Motor. Die Musik is schon geil. Ja, do sin mer schon. Oh nein. Sin wieder welche. Lauf zum Besucherzentrum, los! Ja, der darf ihr net zu noh kumme. Hier, kenner von dene scheiß Ripper kummt ihr zu noh. Das Mädel hat mehr als genug durchgemacht. Scheiße, Lee. Zu meinem Bike, lauf! Gut, jetzt bin ich ach vollkommen ohne Munition. Ah, doch nimmi. Siwwe Munition hab ich noch. Lade mer sofort nur für den Notfall und dann nix wie ab. Baseballschläger aus Holz, den schnappe mer uns, um do draus einen nagelbesetzte Basie zu baschtle, genau. Und ich würd sage, aus dem Gebiet hier, ihr liewe Leit, do haue mer dann iwwermorje wieder ab bei Let's Play Days Gone uff Pälzisch. Also machen's gut und bis iwwermorje dann wieder. Dann geht's ab Richtung Hot Springs. Eiern Yankee.